Кӧдзыд тулыс вылӧ видзӧдтӧг. Видз-му овмӧсын зільысьяслӧн ӧні тыр ӧдӧн мунӧ гӧра кӧдза кад. Шуам, Кӧрткерӧс районын таво пуктісны Суданысь турун. А Палин — картупель. Кыв сета Татьяна Супряткиналы. Гӧра кӧдза сӧмын на эштіс, а колӧ нин кӧрым заптыны, босьтчыны. Турун бура быдмӧ. Мусӧ водзвыв бура дасьтісны, вердісны, а сідзкӧ и бур кӧрым позяс заптыны. Площадей у нас очень мало, у нас 600 гектаров земли, поэтому у нас... Муыс миян абу уна, сӧмын 600 гектар, быд метр вердам витаминӧн, мелиорация нуӧдім. Тані уна трун да пласт, а йӧзыс тӧдӧны, мый тайӧ мукӧд сьӧкыд зэв уджавны, кор кос поводдя, му косьмӧ, а зэра вӧйны позьӧ тайӧ муын. Госсорткомиссиялӧн визинса муясын тшӧтш нин эштіс гӧра кӧдза кад. Уджалӧны уличын, но эм мӧвпъяс нуӧдны экспериментъяс и вевтулын. Мы сейчас хотим возобновить данные испытания, но нам требуются определённые... Ми кӧсъям заводитны нуӧдны татшӧм испытанияяс, но колӧ нуӧдны уна удж, мед тайӧ вӧлі эз прӧста теплица, а оранжерея, и мед шоныд пытшкӧсас пыр вӧлі. Талун турун кӧдзӧма коланаысь коймӧд пайыс, а картупель пуктӧма сӧмын джынвыйӧ. Татшӧм лыдпасъяс республика пасьта. Сотрудники министерства выезжали. Министерствоын уджалысьяс ветлісны видзӧдлыны, кыдзи пуктӧма капуста. Сыктывкарын тайӧ муясыс. Поводдяыс бур вӧлі та кадӧ и быдмӧ бура, виччысям капусталысь бур урожай. Таво турун муяс эз чинтыны, ӧткымын овмӧсъясын весиг выль сортъяс кӧдзисны, а кӧрым заптӧмӧ овмӧсъяс босьтчасны юнь помын, мед сӧмын поводдя эз торк.